What's up, FIGHTLAND, Pärnu nüüd 2 päeva jäänud ja boom, aga ma tahtsin teile tutvustada kedagi, kellel ma võgnen väga palju oma edus, et temalt ma jõudu saan ja ta ikka mul pulsi viib üles ja higi saab omajaga lahti ja tal on alati tuju, et ready baby? Kuule, ära häbene, mis häbene? Ja bench, mis asja te mõtlesite? On nii ulma selle spordiga olengi, et elutoas on bench. See on natukene, kui sa tahad midagi edukas olla millegi, siis peadki natuke kuku olema. Ja siin üsna palju saab teha, et kangi loopida ei saa, et põranduse tuleks vast auk. Aga hang clean'i saab teha, hang snatch'i saab teha ja kükke saab ka teha põhimõtteliselt. Öeldakse, et nagu iga päev ei tasu teha jõusaali ja teatud lihasgruppe, aga ma ei tea, ma tegin siin maikuus ja niimoodi tegin iga päev ikka benchi ja mu hooaja parim läks 110 pealt 140 peale nagu naks. Et see on nagu bullshit. Et ärge kuulake, et võtke ja proovige ja tehke ise, et selle järgi saate ise selle teada, mis teile sobib. Mulle see toimis, iga päev tegin benchi ja 140, boom. Man, käisin just kinos, et natuke mõtted eemale saada ja see selleks, aga saal oli nagu mega mõnus, jalad sai üles lasta. Wow, film ka. Soovitan soojalt tag. Don't stop playing because you grow old. You grow old because you stop playing. Nii. Viimane pingutus, väike trenn ja kaaluvõtt. Tavaliselt ma siis teen jõusaalis natuke toonust, natuke boksisaalis ja siis lähen infrapunasauna. Infrapunasauna on hea, sest ta ei koorma organismi nii palju, et seal ei ole nii kuum, aga samas higi lahmab, eks. Täna sõitsin kohale sinna, kus ma tavaliselt käin ja kogu see ujul oli puhkusel, et juulikuus on puhkusel, mis asja. Website'il ei olnud mitte midagi selle kohta kirjas. Ja siis oli plaan B ja Arigatusest tagasi ja tavalisse sauna ja täna viimane kilo oli täielik bitch. Et lihtsalt ei tulnud, midagi polnud teha. Ütleme, 1,5 kuud tagasi ma olin veel 88,5 kilo. Ja siis tasapisi olen siin langetanud ja nüüd tänase peale 2 kilo. Aga lõpp ja kõik ja. Praegu olen kaalus ja kiire ja terav ja tunnen hea. Yeah. Miami. South Beach, bringing the heat. Can y'all feel that? Can y'all feel that? Jig it out. Here I am in the place where I come let go. In Miami, the base and the sunset low. Every day like a Mardi Gras. Everybody party all day. No work, all play, okay? So we sip a little something, leave the rest to spill. Me and Charlie at the bar running. Esimese asjana käiks kohe kiiresti rannas ära. Nii! Kaalumine tehtud ja nüüd on aeg süüa ja siin laual on päris palju toitu, aga selles suhtes ei ole eriline, et iga päev, kui ma söön, siis ma söön kõik korraga, mis ma söön. Üks kord päevas, see on siis nagu fasting, paastumine, intermittent fasting. Ja kui rääkida viimase nädala söögist, siis ma sõin pühapäeva õhtul, siis järgmisena sõin teisipäeva õhtul ja nüüd rohkem ei olegi söönud. Ja niimoodi nagu ülilebo kaalu võtta. Ma saan juua, kõige tähtsam ongi, et sul oleks vedelik olemas, elektroodid olemas, siis sul on nagu jõudu ka. Ja see paastumise teema üldse, see on nii palju boonused, et autofaagia näiteks, et kehas kõik vanad ja kehvad rakud süüakse lihtsalt ära, et energiat saada
ja armid kaovad naha pealt ja immuunsussüsteem näiteks 72 tunniga, kui sa pole ei söö, siis täielikult uueneb. Ja see fastingu teema, see on suhteliselt vähe levinud. Ma olen nüüd 3 aastat selle juures olnud, Ahti on siin ka juba aastaga seda usku pööranud. Ja meil on mõte teha siin fastingu kanalid YouTube'i ja Instasse. Et kui teil on huvi, siis kirjutage kommentaaridesse ja Ahtiga tiimist teeme ära seda. Ja, et meie kehal on tegelikult võime ise ennast parandada ja kõik need boonused, mida siis Hendrik siin rääkis, on nagu reaalselt olemas, lihtsalt inimesed ei ole seda usku, kuna mitte keegi esiteks ei ole teile rääkinud seda. Kui te üles kasvate, siis kui sa tead juba, siis vanaema on varat esimene inimene, kes sul topib sulle toitu nii palju sisse kui võimalik, et sul ikkagi kõht hästi täis oleks ja et sul oleks palju energiat, aga tegelikult on see täielik müüt ja ma arvan, et need lapsest peale kasvatused ja õpetused ongi need, mis ehitavad meile need mustrid ja jube raske on neid mustreid murda, kui me oleme juba siin, ütleme üle oma esimese nooruse, et meil Hendrikuga nagu veab, et me oleme nii noored ja oleme alustanud sellega ja mina isiklikult olen olnud nende vanade mustrite sees ja ma olen need mustrid ära lõhkunud ja ma tõesti ei oska öelda, et ma elaksingi üldse muud moodi ja ma näen, kuidas see asi reaalselt mõjub ja töötab. Nii et olge lainel ja varsti hakkame teid õpetama, kuidas oma elu muuta, sest see on üks kõige lihtsamaid ja kõige efektiivsemaid asju, millega tõesti endal head teha. See you soon, guys. This is sex, you know what I'm saying? Tere, see tuleb lammist mingi Rein Lekiga rõnda. Oled sellises distantsis, kus sa näed, et nöörid, ma kahjunud, näed, et nöörid on tagapool, siis võid on ühe tugeva kiki tõmmata. Nii see rahulikult kõnnib ja iga kord peab mudel. Parem sellega käes. Meie esimene MMA matši. Het gaat om minimaal 6 personen, misschien van verschillende nationaliteiten. Maar we kijken hoe dan ook naar een groep zeer zware criminelen, waarschijnlijk met behoorlijk wat ervaring. Ze hebben bewust gericht en met automatische wapens op mijn collega's geschoten. Gelukkig is daar niemand bij gewond geraakt. Door de pers zijn er allerlei verbanden gelegd met internationaal opererende bendes die al vaker zouden hebben toegeslagen. Maar daar hebben wij vooralsnog geen aanwijzingen voor. Mijn mannen, ja die ketsen. Al je mannen, ja die kletsen. Met mijn mannen aan het flexen. Chillen ergens aan de venster. Ken die money nu wat vaster. In de studio met teksten. Gekke beats en gekke teksten. De mannen willen me nu testen. Geef ze allemaal een testen. Rook die shit broer en vertel me. Rek die shit niet naar Azelme. Met de trairies zei de oma. Stoot je voorhoofd net als Soma. Zoveel punten, zoveel Thomas. Bren zoveel net Maradona. Kom niet voor een beetje. Draai een chonko, zet een theetje. Laat me spacen. Dikke toeters, ja we blazen. Met mijn mannen aan het racen. Genoeg broeders die me zeven. Naar de hemel blijf ik streven. Naar de hemel blijf ik streven. Rennen. Kan niet mengen. Brengen biedt ik niet verlengen. Rennen. Kan niet mengen. Brengen biedt ik niet verlengen. Laat ik voor de eerste bewakingsorde van die dagen. Die beelden die er niet veel erg van. Nee, dat klopt.
geklipt. En tot hoogte dat mensen ze mogelijk herkennen aan hun kleding, wellicht in combinatie met die zwarte tassen waarin ze dat geld hebben gestopt. Maar schrik niet, dat is zonde. Shit verpleet is zoveel zonde. Mama zegt me eet gezond. Nieuwe kansen, nieuwe rondes. Ik blijf nog rennen, het is geen wond. Ik ben dader, jij slachtoffer. Ik ontkom, jij wordt gevonden. Ik ben clean, jij bent gevonden. De mannen blaffen net als honden. Zie geen daden, alleen woorden. Zie geen daden, alleen woorden. Mama die maakt zich niet zorgen. Zegt er nu, maar maak niet zorgen. Ik ben op een missie morgen. Word ik gepakt, laat ik wat storten. Ik gepakt, laat ik wat storten. In de jilla, ja we sporten. Otsus on teada. Kes olite ees? Kaoturi käeltega 3-0 võitis ringi sinine nurk. No tere! Ma kuulsin, teil on küsimusi. No nii, Hendrik, jälle oli väga huvitav võistlus. Oli huvitav? Paar küsimust. Jah, palju õnne Michael Asturile ja siis nende Tiger Powerile. Surus oma taktika peale. Kaotus on alati nagu mõru pill alla neljataga, tuleb võtta tükike tagasi hoida, kui see kooki jääb, see ära süüa. Ja, fight ise, ma arvan, ta oli niisugune igav. Et ei olnud palju sellist kaklemist, nagu mulle meeldib. Oli tunda veits seda sparringu puudumist. Viimati sparisin aprilli lõpus ja mai alguses seal. Ja see oligi, teine kolmas round oli niisugune suht 90 töö lihtsalt üritad mingi pommi panna ja FIGHTLAND iseenesest väga hästi korraldatud on nagu alati. Super lahe siin Pärnus võistleda. Täna jah, eile kaotasin, aga täna päike paistab ja elu läheb edasi, aga laias laastus kuidagi juhitud see matš. Enne fighti oli tunda niisugust favoriidi koormat, mis on alati koorem tegelikult. Palju lihtsam on tulla nagu mees metsast ja lihtsalt üllatada. Tekkis üks väga hea küsimus. Täna on super ilm Pärnus, Pärnu rannas. Jaa, mõnus. Päike paistab. Sellist sooja ilma väga palju ei saa Eestis. Aga nüüd, kui sa siia Pärnusse tulid, siis mul tekkis küsimus, et mis teema need tossudega on? What are those? No need on Jordanid. Ongi rannajaoks. Siin on, kui ma näen, siis on tegelikult sokk on ka veel all. Sokid ja tossus, jah. Kas jalad peavad soojas olema ka peale fighti? No see on niisugune fashion, vaata. Sa ei tea midagi sellest. Jordanid ma ei lähe kuskile. Ja pärast ma pesen neid hambarjaga. Mis edasised mõtted on? Edasi. Jäätist sööma. Kalorid. Stefanis. Suvel puhata ja pärast seda? No minu puhkus on tegelikult, ma puhkaks hea meelega Hollandis, see on kõik korra puhkus. Niisama puhkust. Tööl ma võtan puhkuse, siis ma kasutangi selle ära laagri jooks. Täielikku puhkust küll ei tee. Sest kõik vorm läheb ära. Okei. Tšau.